Hej, tos kuv thiab. Hej, tus hlub, hnub no kuv tuaj nrhiav hauj lwm ua mas txaus luag tiag tiag li. Koj na, mus ua hauj lwm tau lawm os? Aw, ua li thawj coj. Eb ntxawm, koj yuav tuaj xam mas ua hauj lwm los? Koj cov ntawv ntawm no koj muab rau leej twg ua na? Muab rau koj niam ua los los yog koj txiv na? Tsis muaj leej twg ua. Vim li cas lub npe no ho yog npe txiv neej? Xyov a, ua cas ho yog npe txiv neej mas? Au yog tej neeg ua hauj lwm no. Koj daim ntawv ntawm no yog leej twg ua? Cas ho rau npe txiv neej xwb, kuv tsis yuav koj ua hauj lwm. Ho yog yuav ua cas li los? Hej koj na, lub npe hauv zoo li thawj coj lub sub. Hej, tos tso, rov qab los lawm tom no. Rov qab muab koj cov ntawv los rau kuv saib dua, puas tab yog kuv saib yuam kev lawm xwb na. Ua, cov ntaub ntawv hauv no yog thawj coj lub npe los sav, koj ua tau zoo heev li, kuv txais koj ua hauj lwm. Koj cov ntawv ntawm no ua tau zoo heev li, tus neeg ua rau koj yog leej twg no? Hais cov ntawv ntawm no no los zoo li kuv tus hluas nraug ua rau kuv sub a. Os, kuv paub nws lawm, zoo heev li. Yog li ces koj tus hluas nraug kuj muaj nyiaj heev li. Kuv tus hluas nraug muaj nyiaj no los cas txawm ua luaj li. Koj hais dab tsi li koj na? Lig lawm thiab, yog li ntawd wb kom npe rau koj. Koj na, txhob lus ntau. Kuv twb kom npe rau koj lawm. Yuav ua li cas, neb ob niag ntsej muag ntawm koj yuav vwm lawm los? Txawm sis muab nws nce tsib qwb lawm na, cov ua hauj lwm ntev twb tsis tau li no na. Dab tsi, zoo li lub npe hauv ko yog thawj coj lub sub. Lub npe tuaj hauj lwm no yog thawj coj lub los sav. Yog li ntawd nws, tej zaum mas ntshe yog thawj coj tus hluas nkauj, thawj coj thiaj kom npe rau nws. Nws yog thawj coj tus hluas nkauj no los? Koj twb xav zoo zoo lawm puas yog? Qhov ntawm no yeej tsis yuam kev li na, kom li kom npe rau. Tau lawm, cia li nqa mus rau nws. Koj na, pab mus nqa ib khob kas fes rau kuv haus sob, kuv tseem tsis tau khoom na. Koj tus ntawm koj na, koj puas paub nws yog leej twg? Koj tsis muaj cuab kav txib nws thiab los? Koj tsis txhob xav li cas na, kuv cov neeg ua hauj lwm ntawm no ib txwm coj li no na, zam txim rau lawv thiab. Koj tsis txhob txhawj, nyob rau qhov chaw ua hauj lwm ntawm no, koj xav tau dab tsi los yeej tau tag nrho li hos. Leej twg yuav qhov khoom ko rau koj na? Os, qhov no los yog kuv tus hluas nraug yuav rau kuv xwb. Ua zoo nkauj luaj li, ntshe nws yuav kev heev li pob. Lub tshuaj ntawm no yog ib lub tshuaj pleev ntsej muag xwb. Thaum koj muab pleev rau koj lub ntsej muag ntawd yuav ua rau koj tsis tawm hws thiab yuav ua rau koj lub ntsej muag dawb mos tuaj. Thiab tsis tas li ntawd los tseem tsuas tau rau yus tej tes thiab yog thaum koj muab tsuag rau lawm nws yuav ris qab heev li. Ua, thiaj li yog ib qho khoom uas zoo tiag tiag li, yog hais tias tsis yog tus neeg muaj nyiaj mas yeej yuav tsis tau li os. Koj cov tshuaj ntawm no ntxim tias yuav tsw qab heev li, yog li ntawd kuv tuav qev ib qho rau kuv siv lawm nawb. Ua, cov tshuaj ntawm no mas tsw qab tiag tiag li os, yog tsis tau siv mas yeej tsis paub li. Koj tsis txhob txhawj, tus thawj tswj tsuam ntawd nws yeej tsis paub hais tias wb dag nws xwb. Tej zaum txij no mus koj yuav tau nce qib lawm lauj. Thawj coj, muaj dab tsi? Kuv tus hluas nkauj tuaj tuam txhab lawm, koj yuav tsum saib xyuas nws kom zoo na. Ho yog zaum no ces yog thawj coj tus hluas nkauj lawm tiag tiag li los, tau ho tau cov khoom kim kim no, kuv yuav tsum muab tsuag kuv tsw tsw qab. Txij no mus lawm tod koj yuav raug nce qeb ua hauj lwm, koj yuav tau ua tus los saib xyuas tag nrho cov neeg nyob rau hauv no. Txij no mus lawm tod nej yuav tsum tau mloog nws hais vim nws yog thawj coj tus hluas nkauj. Ha, kuv niam thawj coj, kuv twb paub lawm os.